Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Klinik Handphone Vitosel. Ya, kali ini saya akan membagikan sebuah tutorial handphone Samsung M10 ya, M10 atau M20 ya, M20 yang terkunci akun Google. Di M20 ini Android 9 sudah tidak bisa pakai talkback, sudah bisa tidak pakai SIM lock ya. Sebelumnya saya akan masukkan WiFi terlebih dahulu. Saya sambungkan ke WiFi dulu. M20 versi yang terbaru. Oke, di sini kita diminta memasukkan password yang lama ya, atau kode PIN yang lama. Karena itu lupa, kita harus memasukkan akun Google yang ada di handphone ini sebelumnya. Dan itu pun akun Google-nya lupa. Kita akan coba masuk ke menu dengan cara lain ya. Kita coba bypass dengan cara lain, karena tidak bisa talkback, tidak bisa pakai SIM lock juga. Langkah awalnya kita tekan tombol power dan volume bawah ya, secara bersamaan sampai masuk tangkapan layar ya. Nah, satu kali kita klik tolak, dua kali kita tolak lagi, tolak, jangan mengizinkan lagi, tiga kali. Nah, kemudian muncul seperti ini ya. Kita klik yang pengaturan, kita cari izin ya. Di sini kemudian kita klik semua izin ya, klik yang titik 3 di atas ya, pilih semua izin. Oke, sorry, kita coba sekarang cari YouTube langsung ya. Ini ada muncul langsung ya, ulangin dari awal ya. Nah, dari sini kita klik pencarian aja, kita ketik YouTube, muncul ya. Kita klik, kita geser ke atas, kita klik pemberitahuan ya.
Nah, kemudian kita pilih pengaturan notifikasi dalam aplikasi, klik. Nah, kalau muncul seperti ini, kita pilih history dan privasi ya. Persyaratan layanan YouTube. Nah, masuk ke Google Chrome ya. Kemudian kita lanjut terima. Oke, berikutnya oke. Kita klik lain kali. Nah, kita sudah masuk begini ya. Kemudian kita klik di pencarian, kita ketik lagi YouTube. Nah, seperti ini ya. Nah, setelah muncul, kita klik yang ini ya, YouTube ya. Setelah masuk ke YouTube, kita ke pencarian lagi, kita cari, kita ketik Vitocell seperti ini ya, Vitocell Fil FRP ini ya. Kemudian kita klik pencarian. Nah, muncul ya di atas ya, kita klik videonya. Nah, kita lihat di deskripsi, ini kita download Google Account Manager yang Android 9 ya. Nah, paling bawah kita klik silang, kita klik download ya. Oke, kita minimize, kita kembali ke YouTube yang tadi. Kita download lagi bypass FRP Android 8 ya. Kita klik, kita download lagi. Oke, kita minimize lagi. Ini yang ini boleh kita buang ya. Kita kembali ke YouTube lagi. Kemudian kita download remote 1 ini ya, yang buat masuk akun Google ini ya. Pilih yang remote 1 ya guys ya, remote 1, klik download. Oke, kita minimize lagi, kembali ke YouTube lagi. Kembali ke YouTube lagi, kita download satu lagi nih ya, shortcut marker paling atas sendiri ya, urutan paling atas. Kita klik. Nah, setelah 4 file tersebut kita download, kita klik titik 3 di atas pojok atas ya, klik download. Ini masih ada yang proses ya. Coba kita install Google Account Manager. Setelan, izinkan. Oke, kita install. Tunggu beberapa saat. Aplikasi tidak terinstall. Oke, ternyata tidak bisa ya. Kemudian kita tunggu downloadannya sampai selesai ya, yang Android, yang remote Android 7 ini ya, yang remote 1. Kita tunggu sampai selesai. Apa yang di channel itu? Channel Vitocell. Iya. Oh iya, wis. 200 ya. Mantap ya. Itu solid aja. Silver Black Phantom. Wis bro. Satu stok guys yang bisa. Iya, 200 lah ya. 200 oleh mana? Pirang tahun iki ya. Aktif wis suwe, cuman aku aktif tembe wingi. Urung suwe. Lumayan lah wis. 200. Iya. Kemudian ini sudah selesai ya downloadnya, remote 1 tadi ya, remote Android 7 ya. Kita install aja langsung, kita klik install. Oke,
Oke, selesai, tidak bisa dibuka ya, kita klik selesai aja. Kita install satu lagi quick shortcut marker ya, kita install. Oke, selesai ya quick shortcut marker, kita buka langsung ya, jangan di close. Nah, oke, kita cari pengaturan ya, pengaturan. Nah, di sini kita klik. Nah, kita klik coba. Oke, kita sudah masuk ke pengaturan. Kita cari biometrik dan keamanan nih ya guys. Kita klik lagi yang pengaturan keamanan lainnya ya. Nah, aplikasi admin perangkat ya, kita klik. Oke, ini sudah nonaktif semua ya, sudah nonaktif, jadi tidak perlu dinonaktifkan. Kita masuk ke aplikasi ya guys. Kita cari layanan Google Play ini ya guys, kita klik. Kemudian kita pilih nonaktifkan aplikasi, kemudian klik paksa berhenti. Oke, sudah nonaktif ya, kita kembali lagi, kemudian kita masuk ke akun dan pencadangan. Nah, muncul begini, kemudian pilih akun, tambahkan akun, kita klik Google, klik lanjutkan. Oke, nah sudah masuk ya. Kemudian kita masukkan email kita ya, email yang mudah diingat dan kita ingat kata sandinya ya. Oke, setelah akun masuk, masukkan sandi, kemudian klik berikutnya. Oke, klik saya setuju. Nah, di sini keluar close begini ya. Nah, akun sudah masuk. Sampai di sini kita klik kembali ke pengaturan. Kemudian kita kembali ke biometrik dan keamanan, pengaturan keamanan lainnya. Aplikasi admin perangkat kita aktifkan ya, pengelola perangkat Androidnya kita aktifkan. Kemudian kembali ke pengaturan lagi, kita cari aplikasi yang tadi dinonaktifkan ya, nonaktif. Nah, ini ya tadi. Nah, layanan Google Play tadi kan dinonaktifkan, kita kembalikan ke seperti semula. Sudah aktif ya, kita sudah aktifkan, klik kembali, kemudian kita restart handphonenya. Coba kita restart ya, apakah akun sudah bisa dilewati. Kita coba tunggu sampai loadingnya selesai. Ini biasanya gampang dia sesuai. Iya. Oke guys, handphonenya sudah hidup ya. Kita coba masuk menu.
oleh ora. Urung. Oke, di sini akun kita udah masuk ya guys. Kita klik berikutnya. Tunggu sebentar kata handphonenya. Kita klik jangan pulihkan. Berikutnya klik setuju. Klik. Lewati saja, kita lewati saja. Oke. Sedikit sentuhan akhir ya guys, kata handphonenya begitu. Kita tunggu loadingnya sampai selesai. Oke, sudah masuk. Akun Samsung kita lewati, selesai, sudah selesai ya. Nah, tunggu sampai loadingnya selesai. Kita pasang nanti saja. Oke, ternyata akunnya sudah berhasil di bypass ya guys. Sudah bisa masuk menu. Mantap ya guys. Kita masuk pengaturan. Jangan lupa kita hapus akun kita yang tadi kita masukkan. Kembali ke pengaturan, hapus aplikasi remote 1 yang tadi ya guys, biar nggak ngebug. Nah, di sini kita hapus instalan. Oke. Buat shortcut marker kita hapus. Oke guys, oke, sudah selesai, sudah bisa masuk menu dan sudah bisa tambahkan akun. Oke, handphone sudah tidak kekunci akun FRP lagi. Oke, cukup sekian. Semoga video tutorial ini membantu teman-teman semua. Jangan lupa like dan subscribe, share juga ya. Klinik Handphone Vitosel. Sampai jumpa lagi di video-video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.